yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ ceuˬ hto jiˬ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui မုၢ်ချစ်သူမြို့နယ် le, ngaˬ hui မုၢ်ခီၣ်အုပ်စု lo cawˬ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ 90 hk'awꞈ hpaˆ hk'e htaˇ le, ngaˬ tuˬ mehˍ taˇ teˇ taˇ le heˆ taˍ ve, ngaˬ hui hoꞈ hehˉ hk'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hoꞈ hehˉ hk'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hoꞈ hehˉ nyi bon yehˬ suhˉ teˇ maˬ te g'a taˍ peuˬ ve yoˬ le. Bon yehˬ suhˉ chi htaꞈ maˇ maw maw k'o chiˇ aꞈ tuˬ ve yoˬ le. Bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, ngaˬ hui awˬ chawˇ shaꞈ geˇ doˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ ngaˬ hui hkawˇ yehˬ le, bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ hkawˇ yehˬ teˇ pfuhˍ htawˇ ngaˬ hui shaꞈ lonˉ dawˬ taˍ paˍ nehˉ le taˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hoꞈ hehˉ nyi loꞈ laˬ leh le, ngaˬ hui kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hkawˇ yehˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ha ca htawꞈ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hoꞈ hehˉ hk'aˆ k'oˆ ve yoˬ le, ngaˬ hui hk'aˆ maˇ uiˍ kaꞈ chi hk'e le daꞈ puiˉ jaˇ ve le, ngaˬ hui awˬ nyi ma ehˉ haꞈ lu tiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon yehˬ suhˉ chiˇ aꞈ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh awˬ bon chiˇ mvuh laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ, ca guiˇ la sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ.